Cuma perhati dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala, kami yang jadikan untuknya kebun, kami yang bagi ilmu kepadanya untuk bikin pagar daripada pokok korma supaya secure kepada tanaman yang ditanaman olehnya. Kami yang jadikan tanaman biji-bijian yang ditanam olehnya menumbuhkan sekian banyak tumbuh-tumbuhan. Kami yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan itu dengan buah-buahan untuk dimanfaatkan oleh yang menanam tadi. Kami yang keluarkan air untuk lelaki itu dapat siram itu tanaman sebagai asbab. Kami ini nunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun manusia mengatakan, tengok, ini hasil aku punya kerja, ini hasil aku punya survei, ini hasil aku punya pikir, ini hasil aku punya, ini hasil aku punya, aku punya. Awak punya apa? Otak yang ada pada awak pun Allah yang kasih. Tangan yang awak bergerak ke sana ke kemari dan juga kaki Allah yang kasih. Awak punya apa? Tapi manusia arogan, sombong, hanya melihat dirinya adalah mampu berbuat segala-galanya tanpa mengingati kepada Allah yang memberi kepadanya. Hasil nama tak menjadi satu permasalahan besar, zaman pun tak menjadi satu permasalahan besar. Intinya adalah ibrah yang perlu kita ambil tentang dua orang ini. Adakah mereka adik-beradik atau teman dengan temannya? Boleh jadi dua-dua, boleh jadi salah satu. Intinya tetap mengambil ibrah daripada dua orang ini. Katanya wadrib lahum mathalan. Salah satu uslub cara mendidik itu adalah memberikan permisalan dan perumpamaan. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an banyak menceritakan tentang perumpamaan. Mathalul ladzina ittakhadhu min dunillahi kamathalil ankabut ittakhadat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut, katanya. Sesungguhnya orang yang menjadikan Tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa taala adalah umpama laba-laba yang yang membikin rumah. Dan selemah-lemah rumah itu adalah rumah laba-laba, yakni diperumpamakan tentang orang kafir menjadikan Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Umpama laba-laba. Dalam dunia laba-laba ini yang bikin rumah itu adalah yang betina. Yang bikin rumah adalah yang betina. Bila si betina ini sudah mengandung dan melahirkan, maka dia perlu untuk memberi makan kepada anaknya. Bila tidak dapat makanya dia bikin rumah laba-laba itu. Rumah itu untuk tangkap mana-mana serangga yang lalu dan terperangkap di situ. Bila tidak ada, dia punya jantan itu yang kena makan dengan betina itu. Lepas itu dah kenyang hasil daripada makanannya si betina tadi diberikan oleh si betina kepada anaknya. Bila nanti anak itu sudah dewasa, anak itu akan makan maknya yang betina. So, jadi digambarkan bagaimana kehidupan yang tidak ada keharmonian dalam keluarga. Itu diberikan perumpamaan dalam istilahnya dalam rumah laba-laba. Jadi rumahnya itu rumah makan, saling memakan satu dengan yang lain. Diberikan perumpamaan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan laba-laba. Kamathalil ankabut ittakhadat baita. Umpama laba-laba ittakhadat. Ittakhadat itu dalam bahasa Arab muannas, yakni menunjukkan ta itu ta'ut ta'nis untuk menunjuk perempuan. Di sini dirujuk kepada laba-laba. Katanya yang bikin rumah itu laba-laba yang betina. Ittakhadat baitan wa inna awhanal buyut labaitul ankabut. Selemah-lemah rumah itu rumahnya laba-laba. Diberikan perumpamaan, rumah kita tak boleh jadi macam laba-laba, saling terkam-menerkam satu dengan yang lain, tapi jadikan rumah kita adalah umpama Ka'bah, rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Rumah pertama dibangun adalah yang di Makkah. Wa man dakhalahu kana amina. Yang masuk rumah Allah aman.
tu rumah tu macam kita, yang kita harapkan rumah kita macam tu. Masuk dada lapang, masuk seronok masuk rumah. Tak kono pergi kedai mamak dulu ke bagaimana tempat lain. Kita kena jadikan rumah kita adalah rumah yang paling kita seronok dan paling aman, macam rumah Allah Subhanahu wa taala, dan tidak macam rumahnya laba-laba. Siapa yang boleh menjadikan rumah kita macam rumah Allah? Kita, bila kita patuh kepada tunjuk ajar Allah dan Rasulnya. Siapa yang boleh menjadikan rumah kita macam laba-laba? Kita juga, bila kita langgar perintah Allah dan juga Rasulnya. Fahim tuan? Maka ada perumpamaan di sini adalah untuk kita mengambil ibrah. Walaupun perumpamaan yang ada pada ayat ini bukan perumpamaan yang tak ada hakikatnya, tapi ini memang betul ada cerita yang berlaku tentang dua orang ini. Wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatain. Kami jadikan untuk salah satu daripada keduanya memiliki dua kebun. Jannataini. Jannah itu secara bahasa artinya kebun. Jannah itu syurga juga. Syurga itu diberi nama jannah yang secara bahasa artinya kebun, disebabkan oleh kerana di syurga banyak kebun-kebun yang indah. Makanya diberi nama jannah. Namun ayat ini adalah merujuk kepada kebun yang ada di dunia, bukan kebun yang di syurga. Berbicara jannata ini, kami berikan kepada salah seorang daripada dua orang ini dua kebun dari anggur, wa hafafnahuma binakhlin, dan kami kelilingi dua kebun itu binakhlin, dengan pokok-pokok korma. Wa ja'alna bainahuma, dan kami jadikan di antara dua kebun itu zara'a, tanaman-tanaman yang dapat dimakan bijinya, yakni macam gandum ke tanaman yang bersifat biji-bijian. Ada berapa jenis tanaman di sini? Satu korma, anggur, dan juga al-qud, makanan-makanan pokok. Katanya dalam ayat ini handasatuz zira'ah, yakni teknik dalam bertanam atau bertani atau dalam sawah, kita dalam menanam tanaman. Katanya pokok anggur itu adalah pokok yang kalau kena angin kuat dia boleh tumbang. Maka sama juga dengan tanaman yang menumbuhkan biji-bijian seperti gandum, beras dan seumpamanya. Tanaman itu ditanam antara kebun anggur satu dan kebun anggur dua, ada tanaman yang bersifat biji-bijian, namun dikelilingi seluruh tanaman itu dengan pokok-pokok korma, supaya angin bila berhembus ia terhalang dengan pokok itu sehingga masuk ke dalam yang hanya angin yang ringan sahaja, bukan angin yang dahsyat. Ini gambaran yang dijelaskan oleh Allah tentang pertanian, yang mana Allah nisbahkan pada ayat ini waja'alna bainahuma, kami yang jadikan di antara kebun itu pokok-pokok korma. Ingin dibagi tahu, ikutilah cara Allah Subhanahu wa taala di dalam bersawah, di dalam kamu berladang, untuk menjadikan tanaman-tanaman yang batangnya itu boleh mudah tumbang kalau terkena angin, dikelilingi pagar-pagar dengan pokok-pokok yang yang kuat. Dan pagar itu diambil daripada pokok, bukan pagar besi, supaya pagar pokok kalau berbuah dia boleh dimanfaatkan juga, supaya dia jadi pagar itu daripada pokok korma, bukan hanya berfungsi sebagai pagar, tapi juga boleh membuahkan buah-buahan yang boleh membawa hasil bagi orang yang punya ladang tadi. Di sini kita memahami satu hal penting, yaitu di dalam kita menanam tanaman atau bersawah atau berladang ini, bahwasanya yang menjadikan segala-galanya adalah Allah Subhanahu wa taala. Petani itu hanya letakkan benih sahaja, lepas itu letakkan siram air, lepas itu dia letakkan baja, tapi dia tak boleh kahwinkan itu benih dengan tanah. Dia hanya boleh letak sahaja. Yang proses perkahwinan antara benih
dengan tanah untuk menyatu dan membuahkan sekian banyak tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan yang berwarna-warni adalah Allah Subhanahu wa taala. Afara'aitum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnuz zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadaltum tafakkahun afara'aitumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falwala tashkurun. Tidakkah kamu melihat tanaman yang kamu tanam? Siapa yang tumbuhkan? Kamu yang tumbuhkan atau kami yang tumbuhkan? Kalau kami berkehendak, kami tumbangkan semua tanaman-tanaman itu sehingga tak satu pun daripada tanaman itu boleh tumbuh dengan buah-buahan atau dengan biji-bijian. Sebab aku yang menentukan, bukan kamu. Tidakkah kamu melihat kepada air yang kamu minum? Kamu ke yang kasih turun daripada awan itu atau kami yang kasih turun? Kalau kami berkehendak, kami jadikan air yang turun itu masin, macam mana air lautan, air yang daripada awan tuh kan diambil juga itu daripada daripada laut. Kenapa di laut masin yang turun daripada awan boleh jadi sedap untuk diminum? Siapa yang proses? Kilang mana itu? Syarikat sendirian berhad mana yang boleh proses awan itu untuk boleh jadikan segala-galanya? Allah Rabbul Alamin Subhanahu wa taala. Afara'aitum tidakkah kamu lihat apa yang kamu minum? Antum anzaltumuh minal muzni, kamu ke yang turunkan itu air daripada awan? Am nahnul munzilun, atau kami yang turunkan? Subhanahu wa ta'ala jalla jalaluh, yang maha kuasa menjadikan segala-galanya ini untuk kita, untuk manusia ini. Namun manusia adalah banyak yang kufur. Wa qalilum min ibadi asyakur, sedikit sekali daripada hambaku yang bersyukur. Oksigen Allah kasih, nikmat jalan di atas bumi ini boleh, ini bumi menggantung macam ni tak ada yang tiang yang boleh jaga ini bumi, kita boleh berjalan dengan senangnya, tak goyang ini bumi. Faham tu? Airnya pun sedap untuk diminum. Bumi pun kalau kita tanam sesuatu pun di sana boleh tumbuhkan tumbuh-tumbuhan lebih. Kita tanam satu dibagi banyak, bukan sekalipun, juga bermusim, ya kan? Tanam satu durian, ya kan? Berapa kali durian itu berbuah? Kita tanam sekali jo, berbuahnya bagi kita banyak. Siapa yang bagi itu buah-buahan boleh berbuah sekian kali? Akan tetapi ramai manusia yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala katanya kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu syai'an wa fajjarna khilalahuma nahara. Kedua kebun ini memberikan segala-gala buah-buahannya, walam tadhlim minhu syai'an, dan kebun itu atau tanah itu tidak zalim kepada orang yang bertanam. Tidak zalim bermaknanya susah payahnya petani menanam, itu tanah bagi hasil lebih daripada usaha petani itu. Jika apa yang dilakukan oleh petani itu tidak mendatangkan hasil, petani tak akan tanam. Tapi petani tanam, petani hanya letak, siram, baja, lepas tu duduklah, tunggu sehari, 2 hari, sebulan, 2 bulan, nampak hijau. Belum dipetik lagi, belum menuai, dah seronok. Oh subhanallah, tengok saja indah. Faham dong? Wabaden belum lagi setiap tumbuh satu benih yang ditanam menumbuhkan sekian banyak biji. Mathalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Subhanallah. Perumpamaan orang bersedekah umpama orang yang letakkan satu benih menumbuhkan 7 tangkai. Yang diletakkan benih kecilnya boleh tumbuhkan setinggi buah petai. Tengok macam mana tingginya itu.
Tengok tanamannya, masa tanam itu daripada mana? Siapa yang tumbuhkan itu daripada benih kecil itu dengan sekian banyak keajaiban yang ada dikaji di sekian banyak university? Siapa yang bagi air kepada tumbuh-tumbuhan tu air, tahu kelapa tu, air kelapa? Siapa yang letak dalam kelapa tu boleh ada air di situ? Ada pipe ke mungkin daripada dalam tu letak pada setiap buah kelapa di atas. Subhanallah. Akan tetapi manusia ramai yang kufur. Makan nikmat Allah tapi kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh hadza kal fil hadits qudsi, ada hadits qudsi. Langit ini dikata kepada Allah, ya Rabbi, idzan li an akhirra ala bani Adam, an ahbita ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Allah, izinkan aku nak jatuhkan aku ni pada anak-anak Adam ini. Mereka makan nikmatmu tapi mereka kufur kepada engkau, tidak bersyukur. Gunung Ganang kata, ya Rabbi idzan li an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Allah izinkan aku nak cabut diriku ni, aku nak jodohkan kepada anak-anak Adam ni, makan nikmatmu tapi tak bersyukur kepadamu. Lautan berkata, ya Rabbi i'dzan li an aghriqa ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Ya Allah izinkan aku nak tenggelamkan. Itulah lautan pasang surutnya itu bukan karena masalah proses nature. Allah Subhanahu wa taala punya kuasa untuk menentukan air itu tak lepas daripada pantai yang ada. Ada kalanya bila tiba waktunya tsunami macam sekian kilometer sampai pergi ke dalam. Air pun taat pada Allah Subhanahu wa taala. Diperintahkan untuk sampai di situ, tak bergerak, diperintahkan lepas daripada kawasan itu, dia lepas. Diperintahkan tidak menyatu seperti berlaku kepada Nabi Musa, dibelah menjadi dua, dia pun terpisah, ikut je apa Allah suruh. Itu air. Manusia aja yang degil. Disuruh sholat tak sholat, disuruh jujur dia tipu, disuruh amanah dia khianah, disuruh cari rezeki yang halal cari rezeki yang haram. Walihada Allah menjawab kepada langit, kepada gunung, kepada laut, da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Kamu jangan campur tangan dalam urusan aku dengan hambaku yang manusia ini. Kalau engkau mencipta mereka, engkau pasti akan sayang pada mereka. Masih dibela oleh Allah. Ada excuse yang dibagi tahu oleh Allah Subhanahu wa taala, aku yang cipta dia. Dan aku bagi rahmat kepada dia. Manusia yang tak mahu merahmati dirinya sendiri. Sebab memilih untuk dihukum berbandingkan memilih untuk mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Kiltal jannataini atat ukulaha. Itu dua kebun tadi anggur atat ukulaha, yakni memberikan macam-macam makanan. Atat ukulaha. Walaupun yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan itu adalah Allah Subhanahu wa taala, cuma dinisbahkan dalam ayat ini bahwasanya yang memberi kepada penanam itu adalah pokok tuh, namun hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Karena itu tanaman tak akan tumbuh kalau tidak diizinkan oleh Allah. Nisbahnya kepada tanaman itu membuahkan buah-buahan untuk yang menanam adalah nisbahnya idhafah subjektif, maknanya yang dinisbahkan bukan secara hakikat, hanya untuk menunjukkan karena pokok itu yang berbuah. Walam tadlim minhu syai'a, dan tidak berlaku zalim pokok-pokok itu, buah-buahan itu kepada penanam syai'a, yakni diberikan segala atau lebih daripada apa yang ditanam. Wa fajarna khilalahuma nahara, dan kami keluarkan daripada sekeliling dua kebun itu nahara, air, sehingga tak perlu ini lelaki tadi ini diberi dua kebun, kemudian boleh tanam kebun itu dengan tanaman yang menumbuhkan biji-bijian, kemudian menanam dengan pokok korma yang mengelilingi tanaman sebagai skio supaya tanamannya tidak tumbang dengan hembusan angin yang dahsyat. Ditambah lagi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala
tanaman yang perlu air tuh, dia tak perlu jauh-jauh pergi cari air. Kalau air tu jauh mungkin susah nak dapat. Kalaupun dapat mungkin satu masa dihalang oleh orang yang lain orang yang punya air tu. Allah kasih nikmat pada orang lelaki ini itu air dalam kebun tu. Jadi dia pun boleh memiliki, menguasai air tu, mudah untuk ambil. Cuma perhati dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala, kami yang jadikan untuknya kebun. Kami yang bagi ilmu kepadanya untuk bikin pagar daripada pokok korma supaya secure kepada tanaman yang ditanaman olehnya. Kami yang jadikan tanaman biji-bijian yang ditanam olehnya menumbuhkan sekian banyak tumbuh-tumbuhan. Kami yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan itu dengan buah-buahan untuk dimanfaatkan oleh yang menanam tadi. Kami yang keluarkan air untuk lelaki itu dapat siram itu tanaman sebagai asbab. Kami ini nunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala, namun manusia mengatakan, tengok, ini hasil aku punya kerja. Ini hasil aku punya survei, ini hasil aku punya pikir, ini hasil aku punya, ini hasil aku punya, aku punya. Awak punya apa? Otak yang ada pada awak pun Allah yang kasih. Tangan yang awak bergerak ke sana ke kemari dan juga kaki Allah yang kasih. Awak punya apa? Tapi manusia arogan, sombong, hanya melihat dirinya adalah mampu berbuat segala-galanya tanpa mengingati kepada Allah yang memberi kepadanya. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khair